Það verður sama rásröð, þannig að Óskar Ólafur Björnsson á Ferguson. Já, hann kýs að fara þessa leið. Lítið síkur. En hinn leið var mikil öðvöldinni, við sáum það alveg. Þetta nú fallegt. Já, ok, þetta var flott, já, menn það verður bara við í kennast Þóti sem Ferguson. Ég ekki hlutdraugur. Já, hann fer líka vill þessa leið. Alveg þetta magna. Ég sé að þeir eru að hýta strákarnir. Þetta verður orðið rosalega gaman í 50 eða 70. Og lottur Tobias Gaman Skúli Jóa Á fortinum Leika Allt er rétt að þeim Góður Já það ekki gefið eftir hérna Ég hefði séð að lauma einhverjum amfetamín sterum á tankinn og hann. Nálega. Þetta angan að dáu ekkert að virka svona. Góður byrni. Klappiði vel fyrir byrna. Það fer vitlösa leið, hvað aðfólki? En það voru ekki allir búin að sjá það að þessi leið er þessi kvartari. Rotskipti, það ekki eftir því. Og það ekki, gírkassin á gamlu setor ekkert auðveldur sko, því það veit ég. Þetta var alveg
yfir í hann skipti niður áður hann að fór hann í Ég held að hann hafi greitt á því Flottur Anton Það yfir Herðu, þá bara næstur og síðastur Hannibal, Sindri Óskarsson Ef að þeir eru gefir einhver til þeir eru þá held ég að þetta hefur verið það Þeir eru eitthvað slást í kvöld og bannir Ég ekki að greiðast með það eftir sjö umferðir í viðbót þá orðið svo flokkinn í þessu Þetta er professional. Vá, herðu, klappiði vel. Þetta var hann Hannibal.